Dusanzwe dukora ibijanye n'ubuhinga n'ubushakashatsi. Mu vyo tumaze gukora, turamaze gukora amatara ari mu bwoko butandukanye, iyatsa bwije, akizimya bukeye, hamwe n'imbabura zikoresha gazi ngwe mu mubire mwajya amavuta ya vidange ajya ama déchets bakora mu miduga. Ni ukuvuga ubushakashatsi twabutanga 2019, buza kuja ku mugaragaro 2023, dufashwe mu mugongo n'ikigo PAEEJ, biciye muri concours yabaye itariki 22 z'ukumunani 2023, aho twashoboye gutahana ikibanza ca mbere muri komine, dushobora gutsindira imiliyoni 7. Rero izo miliyoni nizo zatumye dushika mu bandi dushitse ubu. Nayo ntabwo tugeze ko twashoboye kuriha iryo deni ryabo ni na contrat baduhaye itaragera. Rero twavuga yuko intambwe ari nziza kandi turayishimira cyane, kuko niyo yatumye tuva aho twari turi iyo myaka yose yari heze dukora ubushakashatsi tutaba turashika, kuko si kenshi mu Burundi woronka umuntu aguha n'umuriyoni atakubwiye utamweretse ikintu azofata. Rero abo vyaba bitarakunda bogira inguvu, kuko twese ntitwaje kuba dufise amafaranga menshi canke turonka ibiraka vyinshi. Nuko twavuze ko biri kose ntidushobora kurya twibagire umuvyeyi yadutije amafaranga yo gutera intambwe tugeze ko ubu. Uko biri kose rero kuriha biroroshe, bisaba yuko wumva ko amafaranga baguhaye y'igihugu utazoyaherana mu ma projets. Umuntu arabona n'ibibazo, mugabo ntivyoca bituma uhemukira uwakwizeye.